КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола хамис къо, 17-абилеб ноябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. МахӀачхъалаялда рагьана кӀиго къойилаб республикаялъул налогазул бицараб форум данделъи. Гьелда гӀахьаллъарав Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас гьадин абуна: «Пачалихъ цебетӀеялъул кьучӀлъун ккола налогал ракӀари. Налогазул политика битӀараб бугони, нилъ цере инчӀого рес букӀунаро. Ахирал соназ бичча-бихъан тун букӀараб гьеб рахъ рукӀалиде бачӀинабизе ккани, гӀезегӀан захӀмат бихьулеб буго. Амма кин букӀаниги, дида ккола нилъ битӀараб нухда ругин. Щивав чияс ракӀбацӀцӀадго налогал кьей ккола гьесие ватӀан бокьиялъул гӀаламат», – ян абуна гьес. Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Рамазан ГӀалиевасул рагӀабазда рекъон, батӀи-батӀиял пачалихъаз санкцияби лъазарураб захӀматаб кризисалъул заманалда налогал ракӀариялъул рахъ чӀара-хьараб ахӀвал-хӀалалде бачӀинабичӀони, кризисалъ жегиги цӀикӀкӀун кӀвекӀизе руго. Гьединлъидал нилъеца бюджеталде бачӀунеб гӀарац цӀикӀкӀинабизе ккола. Налогал жиндир заманалда кьолел ругони, кинабго битӀа бищун ккезе бугоян. Дагъистаналда бугеб Россиялъул налогазул управлениялъул нухмалъулев ГӀумахан Жабрагӏиловас бицана, гъоркьисал соналда данде ккун, исана бюджеталде рачӀунел налогал 18 проценталъ цӀикӀкӀанин. Ай гьеб ккола 3,5 миллиард гъурущ федералияб бюджеталде, 1 миллиардгун 888 миллион гъурущ республикаялъулалде. Казбек районалда тӀобитӀараб данделъиялда цере лъуна Дилым росдал социалиябгун экономикияб цебетӀеялъул ва районалъул больница дарабаздалъун хьезабиялъул суалал. Тадбир бачана районалъул бетӀерасул заместитель Ильяс Шабазовас. ДандчӀвалел гӀунгутӀабазул бицун кӀалъана росдал бетӀер Ибрагьим МухӀаммадов. Жакъа къоялде Дилым росу ккола районалда гьоркьоб бищун кӀудияб. Гьенив гӀумру гьабун вуго 10873 чи. Росдал бюджет бахунеб буго 8 миллионгун 883 800 гъурщиде. Гьанибго ракӀалде щвезабила, МухӀаммадов росдал бегавуллъун хӀалтӀизе вачӀаралдаса бан буго щуго моцӀ. Гьесул нухмалъиялда гъоркь къукъаб заманалда жаниб 40-ялдаса рацӀцӀад гьаруна росдал гӀурхъабазулъе унел ракьал ва 350 метраялъул манзилалда рачун руго лъел рогӀрал. Гъегъ бан рукӀалиде рачӀинарун руго нухал. МахӀачхъалаялда Пушкинил цӀаралда бугеб библиотекаялда тӀобитӀана чӀварал журналистал ракӀалде щвезариялъул иргадулаб данделъи. Гьелъул гӀуцӀарухъабилъун рукӀана рехсараб библиотекаялъул коллектив ва Дагъистаналъул журналистазул союз. ЧӀварал журналистал дагь-дагьккун халкъалда кӀочон толел ратилин кколеб букӀана. Амма гьеб гьедин гьечӀолъи бичӀчӀана библиотекаялъул актовияб залалде рачӀарал гӀадамазул гӀемерлъиялъ. Гьезда гьоркьор рукӀана республикаялда лъугьа-бахъиналъул пикру-агъаз бугел студентал, журналистал, хӀакимзаби ва гӀадатиял гӀадамал. Тадбир рагьиялъулаб кӀалъаялда Дагъистаналъул журналистазул союзалъул председатель, «ХӀакъикъат» газеталъул редактор ГӀали Камаловас гьадин абуна: «ТакъсирчагӀазул гӀужикье ккарал журналистазул щивав вукӀана рагӀи бегӀерав, махщел камилав, къалмил устар. Заман хисула, хъулухъалде цояв вачӀуна, цогидав уна. Амма гӀадамасда лъикӀаб ялъуни квешаб рахъалдасан лъураб цӀар цӀунун хутӀула. Гьанже лъизегӀан республикаялда чӀван вуго 20 журналист. Гьеб тарих гӀемер буго, щайин абуни, гьезул щивав вукӀана рагӀа-ракьанде щварав, республикаялъул букӀинеселъул пикру гьабулел, гьеб гвангъараб букӀиналъе гӀоло рухӀ кьезе хӀадурал чагӀилъун. Гьедин ккезеги ккана. Гьел гӀумруялдаса гӀадада ратӀалъичӀеллъи якъинго лъала нилъеда. Гьезул цӀарал цӀунун хутӀизе руго абадиялъго. ЧӀварал журналистал рукӀана батӀи-батӀиял гӀелалъул, гӀумру-яшавалъул, амма кинасулго букӀана цого пикру, цого идеология ва цого къагӀидаялда тӀекълъиялдагун такъсирчилъиялда данде къеркьезе бугеб хӀасрат», – ян абуна ГӀали Камаловас. Данделъиялда кӀалъазе вахъарав Дагъистаналъул пачалихъияб халкъияб магӀишаталъул университеталъул ралел бакӀазул факультеталъул декан МухӀаммад МухӀаммадовас гьадин бицана. Жакъа гьаниб букӀараб данделъиялъ дие, масала, кӀудияб асар гьабуна, щайгурни, ГӀемерисел гьел нилъер чӀварал журналистал рукӀана дир гьудулзаби, дида лъикӀ лъалел гӀолохъаби, сахал, бихьинал, къапарал чагӀи, цӀодорал, нилъер Дагъистаналъе пайда гьабулел чагӀи. Эзееги нилъего гӀадин гӀумру бокьулеб букӀана, эзееги бокьун букӀана жодорго хъизамал, лъимал гӀадамалъе рахъинаризе. Гьел гӀолохъанал гӀадамаца нилъее гӀоло кьуна жодорго гӀумру. Жалго ана нилъедаса, нилъ цӀунулаго, нилъер ихтияр, нилъер гӀумру лъикӀ гьабизе гӀоло жодорго гӀумру кьуна гьел чагӀаца. Жакъа букӀараб данделъи кутакалда пайда бугеб, цӀиял гӀолел хӀадурулел ругел журналистал, жакъа гъол студентал ругониги, метер журналистал рахъуна гъозул, гъолги цересан арал багьадурзаби гӀадин, нилъер киназулго ихтияр цӀунун, аращинаб жо гьабизе гӀоло, жакъасеб данделъиялъ кӀудияб асар гьабунин ккола дида. Гьаб бихьизабураб киноги, гьал кӀалъалел рукӀарал нилъер алмазабиги, гьаз бицараб рагӀи, ургьибе инчӀев чи хутӀун ватилароан дир къагӀидаялъ. Гьеб ургьиб биччаларев чи кинав чилъун вукӀине кколев, нилъеда тӀадаб буго ал кӀочон течӀого, заман-заманаялъ ал ракӀалде щвезарун, къимат кьун, гьал руго нилъер героял, гьел чагӀазе нилъеца кидаго баркала кьезе ккола. Гьелцинги дида ккола гьаб жакъа цӀалъияб хӀалтӀи ккана гьаб данделъи гьабун, гӀемер кӀудияб пайдаги букӀин алдасан, гьадинал данделъаби гӀемерал рукӀин ккола. Дагъистан Республикаялъул миллияб политикаялъул министерствоялъул хӀаракатчилъиялдалъун «Гьоболлъи» проекталъул хӀасилал гьаруна Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул филологияб факультеталъул актовияб залалда. Гьалбадерие саламги кьун, тадбир рагьиялъулаб кӀалъаялда Дагъистаналъул миллияб политикаялъул министрасул заместитель Арсен МухӀаммадовас абуралда рекъон, проекталъул буго гъваридаб магӀна. Ай Северияб Кавказалъул халкъалда гьоркьоб гьудуллъи-вацлъи цӀикӀкӀин, батӀи-батӀиял этносазул маданият цо-цоязухъе кьей. Киналниги проекталда гӀахьаллъана 24 хъизан. Ставрополал краялдаса, Чачаналдаса, Кабардино-Балкариялдаса, Северияб Осетиягун Аланиялдаса, Карачаево-Черкесиялдаса, Ингушетиялдаса ва Дагъистаналдаса хъизанал. Гьенир гӀахьаллъарал лъималазе кьуна грамотаби ва ракӀалде щвеялъе шапакъатал. Баркигун проекталъул гӀахьалчагӀазде хитӀаб гьабуна Грозныялъул пачалихъияб техникияб университеталъул хӀалтӀухъан ХӀусейн-СагӀид Садыкъовас ва Северияб Осетия-Аланиялъул вакил Альбина Баликоевалъ. Проекталъ жидер рекӀее гьабураб асаралъул бицун кӀалъаял гьаруна ХӀачхъалаялдаса Мадина Къурбановалъ, Ставрополь краялдаса СагӀид Аюбовас ва Владикавказалдаса Олег Романовас. Тадбиралъул ахиралда тӀобитӀана концерт, цере рахъана эстрадаялъул артистал, лъималазул коллективал. Гьаб гӀумру батараб гӀажаибаб жо. Гьадин хъвана шагӀир МухӀаммад ХӀамзаевас жидерго цӀияб кочӀолъ. Миллаталъул гӀузрабазулги, ургъелазулги, цолъиялъулги, гьудуллъи-вацлъиялъулги, магӀарул адабияталъул букӀинеселъул хӀакъалъулъ гара-чӀвари гьабизе магӀарулал данде гьарун рукӀана шагӀир МухӀаммад ХӀамзаевац 15-абилеб ноябралда поэзиялъул театралде. Кин ругел магӀарулал, магӀуялъ тарих хъварал, магӀна рагӀул гъваридал, мегӀер гӀишкъул борхатал? Гьедин гьикъулеб букӀана шагӀирас жинда 50 сон тӀубай ва творчествоялъул хӀисаб гьабулеб байрам баркизе рачӀарал магӀарулазда. МагӀарулазул годекӀан рагьана Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадовас. Инсул цӀарги, росдал нухги, миллаталъул къадруги тӀадегӀанго ккурав шагӀир вуго МухӀаммад. Жакъасеб авар адабияталда вукӀинчӀеваниги, ургъизе ккола нилъеца ХӀамзаев. Гьев вуго унго-унгоги миллаталъул букӀинеселъул пикрабазда вугев шагӀир. МухӀаммад вукӀана тӀадегӀанал хъулухъазда, гьев щвана гӀемерал улкабазде, бокьарал ресал рукӀана бечелъизе, амма гьес тӀаса бищана гӀадатлъи ва гӀаданлъи. Юбилярасда байрам баркизе вачӀарав академик Шамил ГӀалиевас бицана магӀарул мацӀалъул берцинлъиялъул, гьелъулъ бессун бугеб гӀажаибаб гогьаралъул, хадусел наслабазе цӀунизе кколеб бищунго къиматаб хазинаялъул. МухӀаммадида кучӀдузул байрам баркана шагӀирзаби Залму Батировалъ, Наби ГӀисаевас, МухӀаммад ПатахӀовас, районцоял гӀалимзаби МухӀаммад Рамазановас, Макъсуд ЗайнулгӀабидовас, гьудул-гьалмагъзабаз, гьесул шигӀрабазул гъасда жидеда хинлъи батарал магӀарулаз. Гьеб букӀана магӀарулазул годекӀаналде сверараб унго-унгояб магӀарул кочӀол сордо. Спорталъул гӀумруялдасан. Швециялъул Борос шагьаралда тӀобитӀараб теннисалъул рахъалъ халкъазда гьоркьосеб турниралъул чемпионкалъун яхъана Дагъистаналдаса спортсменка Летисия Тимирханова. Цебеккун Летисия гӀахьаллъулаан гӀолилазда гьоркьосел турниразда. Гьеб букӀана гьелъул тӀоцебесеб чӀахӀиязда гьоркьоб чемпионаталда тӀоцебесеб цее яхъин, ян бицана теннисисткаялъул тренер ГӀабдурахӀман Тимирхановас. Гьенибго ракӀалде щвезабила, цебехун рехсараб турниралда Летисия дандчӀвана ункъо батӀияй спортсменкагун ва щибаб хӀаялда бергьинеги бергьана. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме «Адабият» передачаялъухъ. Дун гьаб рокьиялъул гьава-бакъалда хӀедун абуниги хадуй гӀунтӀичӀо. ХӀедун абуниги хадуй гӀунтӀичӀо. Дун гьаб рокьиялъул гьава-бакъалда хӀедун абуниги хадуй гӀунтӀичӀо. ГӀишкъул багьлаялъул балъголъабиги лъаялъ хъирщанагӀан рилун тӀагӀуна. Лъаялъ хъирщанагӀан рилун тӀагӀуна. ГӀишкъул борхалъуда халккун чӀун йиго. Хадув гӀунтӀуларев духъги балагьун. Хадув гӀунтӀуларев духъги балагьун. ГӀишкъул борхалъуда халккун чӀун йиго, хадув гӀунтӀуларев духъги балагьун. Бицине хабарги гӀемераб буго, рагӀи абичӀого ургъулей йиго. РагӀи абичӀого ургъулей йиго. РикӀкӀел гьаваялъул гьудузда жаниб гьава цӀурунагӀан цӀа гьалаглъула, цӀар чӀван рокьул улка. Гьелъудаса. Дир бокьилан гьанже цӀидасан, 18 сон балев ватизе бихьанщинаб жоги ботӀролъ боги тун, гӀумруялъул гьоцӀо цӀуйзе биччазе. Бихьанщинаб жоги ботӀролъ боги тун, гӀумруялъул гьоцӀо цӀуйзе биччазе. Дида чӀалгӀун буго чӀалгӀади-хьвади, хьитал хвей гурони дир пайда гьечӀеб, пашманаб ракӀалъе рекӀел гъей гьечӀеб, гьаб шагьаралъул хъуйгьал гӀанчӀал ясал. Дида чӀалгӀун буго чӀалгӀади-хьвади, хьитал хвей гурони дир пайда гьечӀеб, пашманаб ракӀалъе рекӀел гъей гьечӀеб, гьаб шагьаралъул хъуйгьал гӀанчӀал ясал. Дунни вукӀунан гьитӀинаб гӀужалъ, ракӀ щварабщинаб жо гьабулевилан, аман гӀумруялъул лъимер гӀадинан, игрушкабиги кьун чанцӀулго ккарав. Аман гӀумруялъул лъимер гӀадинан, игрушкабиги кьун чанцӀулго ккарав. ЛъикӀабин ахикьа пихъ бищулаго, чан кьогӀалги пихъал кванан ратарал, гьуинлъи тӀокӀлъараб цӀибиланги ккун, турараб гьенулцин гьирчӀван батана. ЛъикӀабин ахикьа пихъ бищулаго, чан кьогӀалги пихъал кванан ратарал, гьуинлъи тӀокӀлъараб цӀибиланги ккун, турараб гьенулцин гьирчӀван батана. Вери гӀолохъаби, нужее аманат, балагьун бералгун бецго рукӀунге, нужер агьа-нишазул балъгоял ишал, къимат лъаларезда лъазего тоге. Нужер агьа-нишазул балъгоял ишал, къимат лъаларезда лъазего тоге. Дие бокьилаан гьанже цӀидасан 18 сон балев ватизе, бихьанщинаб жоги ботӀролъ боги тун, гӀумруялъул гьоцӀо цӀуйзе биччазе. Дие бокьилаан гьанже цӀидасан 18 сон балев ватизе, бихьанщинаб жоги ботӀролъ боги тун, гӀумруялъул гьоцӀо цӀуйзе биччазе.